Бу буанна Үтүө күнүнэн куйаар ситиминэн көрөөччүлэр, истээччилэр Изабелла Яковлевна. Биллэрин курдук, сэтинньи 25 күнүттэн өрөспүүбүлүкэбит үрдүнэн ыытылла турар Олоҥхо декадатынан эҕэрдэлиибит. Бу бэлиэ күн биһиги нэһилиэкпит ытык дьонун, саха саарыннарын Платон Алексеевич Ойунскай, Петр Егорович Решетников, Көһөҥө Бүөтүр ааттарын дуорааннаахтык ааттатар. Изабелла Яковлевна, бүгүҥҥү кэпсэтиибит Көһөҥө Бүөтүрү алгысчыт быһыытынан уонна кини олоҥхотугар алгыс олуктарын тула буолуо. Эн бу туһунан хас даҕаны ыстатыйаны таһааран тураҕын? Петр Егорович хас сыллаахтан алгысчыт быһыытынан биллэн барбытай? Сөп. Петр Егорович Решетников аман алгысчыт быһыытынан аҕа сыллардаахтан алҕаан киирэн барбыта. Олохтоохтор бэркэ билэллэр, кини төрөөбүт нэһилиэгэр Чөркөөххө, онтон кэлин тэлэһийэн оройуон киинигэр, республикаҕа тиийэ араас таһымнаах тэрээһиннэргэ алгысчыт, аман алгысчыт быһыытынан кини бу саха киһитин быһыытынан ити алгыһы толорон кэлбитэ. Олус үчүгэйдик өйдүүбүн, бу 1993 сыллаахха Ойуунскай төрөөбүтэ 90 сылын көрсө биһи нэһилиэкпитигэр ыытыллыбыт ыһыахха алҕаабыт. Дьэ ол алҕаабытыгар кини отон ахтыытыгар этиллэр, кини алҕаабытын кэннэ бары бэркэ өйдүүбүт, чөркөөхтөр ол ыһыах кэмигэр ардах түспүтүн, киһи ат сүүрдүүтүн кэмигэр өссө дохсун ардах түспүтүн, онуоха кини доҕотторо Мэхээлэ Федоров учуонай, юрист учуонай киһи, оннуттан эмиэ суруйааччылар хайҕаабыттар, чахчы дьэ алгыһым тиийдэ диэн. Дьэ онтон хайдаара дьэ санаам көтөҕүллэн алҕаан киирэн барбытым диэн этэр. Уонна оттон Петр Егорович бу алгыһын үөрдэр кэммитигэр ити иккис олоҥхотун бу аҕыс көсөрү атаҕын анныгар аралдьыта анньар, тоҕус көсөрү туйаҕын анныгар туората анньар, ала дьоруо аттаах уордайҕаан бухатыыр диэн олоҥхотугар алгыһы хайдах киллэрэрин чинчийэн көрүөххэ диэн эмиэ санаа киирбитэ. Инньэ гынан кини күннээҕи Дьиэнитэр алгыстарын сэргэ ол аата ыһыахха ити ыһыах саамай улахан алгыс диэн кини ааттыыр уонна бу ыһыахха хайдах алҕаабытын суруйан даҕаны биэрбитэ уонна оттон саҥаран таһаарбыта ол олорон этэр буоллаҕа дии бу алгыһы маннык мээлээх олорон алҕаабаккын турукка киирэн туран чахчы бу дьонум-сэргэм нэһилиэгим аһа олоҕо сайынныын, дьонум-сэргэм этэҥҥэ олордуннаар диэн алгыахтаахпын диэн турукка киирэн алгыыр буоллаҕым диэн. Ол эрэн дьэ ол ыһыаҕын ыһыах алгыһын, күннээҕи олоххо туттуллар кытаҕай оҕо төрөөтөҕүнэ, саҥа дьиэ малааһыныгар, ыал буолбут дьоҥҥо алгыстарын барытын тиһэн ылбыппыт. Онтон дьэ бу Уордай хаан бухатыыр олоҥхотун дьэ бу алгыс хайдах туттуларын ааҕа олорон биһи сүрдээҕин диэн оттон хайда эрэ үөрбүппүт тоойдохо бу бэйэтэ эмиэ бэйэбит туспутугар улахан дьол буолта. Онон Уордай хаан бухатыыр ити кыратык сэгэтэн оттон кэпсээтэхпинэ бу орто дойду түүмээччи курдук дьэ бу орто туруу дойду олохсуйар олохсуйар дьоно бу орто дойду олох баар буолуохтаах диэннэр бу Аан Алахчын хотун Айыыһыт ити Айыыһыты Иэхсити кытары бу үөһэ өндөл мэҥэ халлаан үрдүгэр олорор бу сылаас тыыннаах үрүҥ аар тойоҥҥо тиийэллэр. Дьэ ол үрүҥ аар тойоҥҥо тиийэн этэллэр бу мэҥэ халлаан сокуонугар суруллубут буолуохтаах орто дойдуга олох баар дуу, суох дуу диэн онуоха дьэ бу сэттэ сиринэн тиһиликтээх, тоҕус сиринэн дьэ бу сургуттаах 30 бууттаах ыйааһыннаах дэриэспэ тааска хокуон урулла сылдьарын дьэ көрө олорон орто дойдуга олох баар диэн бу үөһэ өндөл мэҥэ халлааҥҥа олорор Айыы Саарын тойону уонна Сабыйа баай хотуну бу хотун диэн ааттаан туран уоллаах кыыһы орто дойдуга түһэрээттэр. Ол орто дойдуга түһэрэллэригэр бу алгыс олуга онно көстөр. Ол алгыс олугар бу үс саханы үөскэтэ туруун, түөрт саханы төрөтө туруун, орто дойду оҕолорун олоҕун оҥоро туруун диэн бу алыптаах тылларынан алҕаан түһэрэллэр. Бу алҕаан түһэрэллэригэр мин ааҕа олорон олох харахпар көрбүтүм. Ол оннуттан толору бу олугу ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Ол курдук уоллаах кыыс оҕону була охсон, аарыма алаас саҕа най хара былыты таҥнары тардан ылан кыыстаах уолларын көтөрү-сүүрэри, кыылы-сүөлү, үөнү-көйүүрү үллэччи тиэйэн, аламаҕай маҥан халлаан аллара хартыгаһын арыйа баттаан, орто туруу дойду томтойор түһүгэр, дьогдьойор саалыгар, дьоллоох тусаһатыгар, талааннаах таһаатар айыллан үөскээбит улуу Туналык эбэҕэ ууннарын оҕустаран тиийэн уоллаах кыыс оҕолору олохтоон кэбистилэр. Үс саханы үөскэтэ турун, түөрт саханы төрөтө турун, айыы аймахтарын арҕардан, күн дьоннорун үөскэтэн, орто дойду оҕолорун олохторун оҥоро турун диэн алыптаах тылларынан алгыы саҥаран, дорҕоонноох тойуктарынан уруйдуу туойан кэбиспиттэрэ эбитэ үһү. Түэт саханы төрөттү. Петр Егорович Көһөҥө Бүөтүр алгыстарыгар былыргы, билигин туттуллубат, умнуллубут тыллар, өйдөбүллэр бааллар. Холобур, арҕардан, бойоко-бойоко, най хара былыты тардан уонна да атыттар. Бу туһунан сырдаттаргын. Ити кэпсээн аһарбытым курдук, бу орто дойдуга олох баар буолуохтаах диэн үөһээ мэҥэ халлаантан бу уоллаах кыыһы түһэрэллэригэр ити эттим дии, үөнү-көйүүрү, көтөрү-сүүрэри үллэччи били дьэ тиэйэн диэҥҥэ бу най хара былыты тардан диэн биир маннык этии баар. Ити этии балына най диэн били уулаах, ардахтаах, алгыстаах диэн өйдөбүлгэ туттан бу былыкка олорбут үөн-көйүүр аллара дойдуга этэҥҥэ түһэн этэргэ дылы төрөөн-ууһаан бу орто дойду олоҕо дьэ сэриэдийэн барарын алҕаан түһэрбит ити тыла буолар ити архаизм буолар. Ону таһынан ити бойоко бойоко осо бойо бойоко бойо диэн тыллар элбэх олоҥхолорго ахтыллаллар. Онон буолла бу туттуллар тыл бу кини Уордай хаан бухатыыр олоҥхотугар бу аал уот иччитэ бу дьэ оҕо тулаайахха алгыыр тылыгар туттар. Били оҕочоос, оҕоом диэбит курдук, уол диэбит курдук. Ону тело диэн отон нууччалыы этэллэр ээ, бойоко тылдьыкка этэллэр. Онон дьэ бу били тымырда тэбэр сүрэхтээх диэбит курдук киһи диэн өйдөбүлгэ этиллэр. Уонна оттон итиннэ биир сүһүөх анныга итинтэй? Арҕардан диэн. Ити арҕардан. Арҕардан диэн ити толоҥхо бухатыыра айанныыр, охсуһар аналлаах буоллаҕа дии. Инньэ гынан бу арҕардан диэн киэн сиринэн тэлэһийэн дии. Киэн сиринэн тэлэһийэн, кэлэн-баран, туран-олорон диэн ити киэн өйдөбүллээх тылы ити эмиэ осынан традиционный олоҥхолорго туттуллар тыллар иннэ сүрдээхтик кэрэтийэн иһиллэллэр. Түэт саханы төрөттү. Билиҥҥи кэм алгысчыттарыгар тугу туһаайан этэйин этэй уонна алгыс тылларын оскуола оҕолоругар үөрэтиэххэ сөп дуо? Сөп. Петр Егорович этилиитинэн бу алгыс ис хоһоонун туһунан миэхэ суруйан биэрбитэ лиискэ. Ол онно суруйбута суруйбуттан билин быһа тардан ааҕан иһитинэриэҕим. Бу алгыс туһунан аҕыйах тылы этэ түспэккинэ диэн көрдөһөр буоллахпыт дии. Кинини кытта алтыһар кэммитигэр, балгы үөрэтээччи кэммитигэр. Онно кини туран маннык этэр. Киһи бэйэтин баҕа, үтүө санаатын ис сүрэҕиттэн иэйэн, куойан, уус-уран, кэрэ кэскиллээх тылынан этэн таһаарыыта алгыс дэнэр диэн. Сөп. Алгыс ис хоһооно кини кимиэхэ, туохха туһаайылларыттан тутулуктанан уларыйа, тэлэрийэ турар диэн. Биллэн туран, алгыс көрүҥэ элбэх. Уонна туран этэр, бу биһиги өбүгэлэрбит алгысчыкка улахан суолтаны биэрэллэр этэ диэн. Үҥэр сүгүрүйэр буолаллар этэ диэн. Онон мэлээх киһини алгыстаппат этилэрэ диэн. Алгысчыт диэн бу олоҕу олорбут, дьону-сэргэни кытта алтыспыт, норуот үгэстэрин, үтүө үгэстэрин, сиэрин-туомун билэр, этэргэ дылы, били киргэ хоххо сыстыбатах, үтүө санаалаах, ыраас киһи буолуохтаах диэн этэр кини. Уонна туран этэр бу улахан түһүлгэлэргэ ордук ыһыах алгыстарын толорор буоллахха, эрдэ тиийэн, ити сиргэ-уокка тиийэн саха киһитин сиэринэн көрдөһөн, уот оттоон, аал уокка ас кээһэн, көҥүл ылыахтааххын диэн этэр. Ону барытын мин тутуһар этим диэн этэр. Онтон бу алгыр кэмҥэр эн дьоҥҥо-сэргэҕэ, ыччакка онтон бу улахан киэн түһүлгэлэргэ кини алгыр дьонугар-сэргэтигэр кини тыла-өһө чуолкайдык тиийиэхтээх, саҥарар саҥата иһиллиэхтээх. Онтон бу алгыыбын диэн эн дьиэ оруокка олорон нойзустаабаккын диир. Миэстэтигэр тиийэн бэйэн эмиэ били турукка киирэн тураҥҥын, онуттан бэйэн эмиэ хайда эрэ иһиллэнэҥҥин, били саҥарыахтаах саҥан искиттэн бэйэтэ тахсар курдук буолар диэн. Ол үчүгэй диэн этэр. Ити кини инник этэригэр биһиги Мандар Ууспут эмиэ алгыс туһунан көрүүтэ эмиэ сөп түбэһэр. Онон билиҥҥи алгысчыттарга этиэм этэ, холобура биллэн туран биһиги бу көрөҕүт дии бу холобура бу билигин алгыстаан, арчылаан диэн бу маннык алгыс олуктарынан хомуйан институт, оннуттан биирдилээн үөрэтэр дьоннор элбэх кинигэлэри таһаараллар, литератураҕа эмиэ көстөр. Оннуттан алгысчыт хас биирдии киһи буолбата биллэр. Ол эрэн балана биһиги онтон бары дьиэлээхпит-уоттаахпыт, оҕолордоохпут, уруулардаахпыт, үөрүүлээх түгэннэрбитигэр, сороҕор да оттон кыһалҕалаах кэмнэрбитигэр эмиэ алгыһы туһанарбыт баар. Оннуттан ким хайдах туһанара көҥүл дии саныыбын. Биллэн туран, мин хос эһэм этэрэ эбитэ үһү аҕалар. Эн сатаан хаалталҕына саҥарбакка эрэ аалуоккар ас кээһэр буолаар диэн. Оннотон били санааҕын санааҕынан кэпсэтэр. Тугу көрдөһөргүн этэр буолаар диэн. Онон ити саҥата суох диэн курдук хобура буолата үчүгэй буоллун, барыта этэҥҥэ олоро буоллун диэн ити эмиэ алгыс мин күннээҕи оттон биһи көннөрү дьон буоллахпыт дии. Ити күн элбэхтик инник алгыс биир көрүҥ быһыытынан көрүөххэ сөп дии саныыбын. Онтон бу Петр Егорович курдук бу аман алгысчыттар этэргэ дылы нэһилиэк аайы атын тарбахха баттанар дьон буоллахтара дии. Олор бэйэлэрэ туспа эмиэ бу айылҕаттан көҥүл ылбыт, бу нэһилиэктэрин туһугар сүрэхтэринэн-быардарынан ыалдьар дии. Оннуттан тугу оҥоруохтаахтарын барытын бэйэлэрэ эмиэ билэр дьон алгыллар буоллаҕа дии. Тигирдик оннуттан биһиги бу ити архаизмнары былыргы оттон алгыстарга даҕаны уонна олоҥхоҕо да туттуллар алгыстар тылларын үтүктүөххэ эрэ диэн үтүктүөхтаахпыт диэн хайдах баарынан атаалыыр ордук диэн. Онон бу алгысчыттар холобура билигин ордук бу алгыс суолтатын саха киһитэ өйдүүр кэмэ кэллэ. Өйдүүр, бары өйдүүбүт. Сөп. Онно туран биһиги бу алгыырбытыгар үрдүк үҥэр сүктэр айыыларбытыгар, айыыларбытыгар оннуттан бу орто дойду бу бэйэбит холобура бу тиэргэммит, тиэргэммит, дьиэбит, аал уоппут, сэргэбит, оннооҕор оттон уһуннук олорон үлэлиир остуолум барыта иччилээх буоллахтара дии. Иччилэригэр оннуттан ити алгысчыттар бары билэллэр. Бу айыыларга, иччилэргэ, онутун өбүгэ дьоннорбуттугар өбүгэ дьоннорбут биһигини эмиэ араҥаччылыы көмүскэ сырыттахтара дии. Онон ити алгыс туһаайыллара үс хайысхалара ити ити курдук буолаллар. Онон дьиҥэр бу саха дьоно эһэргэтэ биһиги алгыһы күннээҕи олохпутугар хайаан даҕаны киллэриэхтээхпит. Онтон бары даҕаны ини билигин суолтатын өйдөөн туран туһанабыт дии саныыбын. Сөп. Онтон ити оскуола оҕолоругар алгыстатыахха сөп дуо диэн. Бу Петр Егорович алгыстарын үөрэтэ сылдьан бу нэһилиэккэ оскуола үөрэнээччилэрэ мин итиннэ этиэм этэ бу саха тылын үөрэтэр институт учуонайдара тахсан Петр Егорович тыыннааҕын баттаһа оччолорго биһи нэһилиэкпитигэр олорор аарыма кырдьаҕастарбыттаан дии бу нэһилиэккэ алгыс туттуллар этэ дуо диэн анкета курдук толорбуттарын биһиги туһаммыппыт. Оччолорго учууталлар, саханы учууталлара Евдокия Павловна Слепцова, Аграфена Ивановна Аржакова, дьонно атыттар өссө ити үчүгдүк билбэппин, элбэх учуутал итинник көмөлөспүтэ. Ол онно оҕолор үөрэнээччилэр дьиэлэригэр оттары тиийэн ийэлэриттэн, эбэлэриттэн, эһэлэриттэн алгыһы туһанар этигит туо, алгыыр этигит туо диэн дьэ били хордох ыланнар алгыстары суруйан аҕалбыттара баар илиилэринэн. Ол онно көрдөххө ордук бу аал уот иччитигэр үөрүүлээх түгэннэргэ алгыр алгыспыт маннык буолааччы диэн оттон эбэлэр барахсаттар били этэн биэрбиттэрин оҕолор урукку түһэрбиттэр этэ. Уонна оттон биир алгыһы көрбүтүм бу армияҕа барар сиэнигэр эбэтэ алҕаабыт алгыһын суруйан түһэрбит этэ. Уонна оттон бу айылҕа уһуктуутугар бу айылҕаҕа тахсан алгыр этэбит диэннэр эмиэ түһэрбиттэр. Ол аата алгыс араас көрүҥнэрэ биһи нэһилиэкпитигэр тутуллан кэлбиттэрин ол кэпсиир. Тылыттан тылыгар сөптө түбэспэтэр. Онон ити үөрэнээччи онно тугу этээрибин? Онно оҕолор тахсаннар бу аан дойду иччититтэн аан алахчынтан дьэ бу эдэр чэчир тардаан дии хатыҥҥа диэн салама баайан оҕолор көрдөһөллөр эбит үчүгэй илгэлээх бу сайынны кулуун диэн тыл аҕалара дьонноро эппит этиилэрэ буолуо тутталлар эбит онон ити урукку өттүгэр оҕолор эмиэ алгыыллар эбит онтон билигин оҕолор холобура ити алгыс диэни наһаа биһи курдук дии өйдөөбөттөрө буолуо эрээри оҕо аймах билигин бу технология күүскэ хайдыбыт кэмигэр оттон баар дии бу биһиги бары таҥаралаахпыт, бары биһиги үҥэр айыылардаахпыт, араас омуктан тутулуга суох. Ол кэмнэргэ оҕолор эмиэ бэйэлэрэ бу алгыс курдук кинилэр көрдөһөр көрдөһөллөр баар диэн мин өйдүүбүн. Кинилэр биллэн туран баар атын омуктартан ылаллара буолуо холобура ититтэн православнай итэҕэлгэ бу туох баар дии туох молитва диэн молитва диэн баар. Онтон биһиэхэ бу алгыс атын омуктарга атыннык ааттанар. Онтон ис хоһооно барыта бу орто дойдуга бу билиҥҥи баар олоххо биһи этэҥҥэ олоруоххайын диэн үүнэ сайда туруоххайын диэн буоллаҕа дии. Онон оҕолор бу наһаа да алҕаан бу таҥнан-саптан да турбаталлар алгыһы алгыһы туттуохтарын наада диэн этэбин. Изабелла Яковлевна бу олус истиҥ кэпсээнин иһин биһи махталбытын тиэрдэбит. Ийэ тыл сүмэтэ алгыска этиллэр алгыс дьайыыта ыччакка ананар диэн бэргэн этиинэн олоҥхо декадатыгар аналлаах кэпсэтиибит түмүктэнэр. Саллар саас тухары саханы үрдэтиэ олоҥхо кэс тылбыт кэскилин көрдөрүө, кэхтибэт кэрэтин сөхтөрүө.